Лидер пӗрлешӳпе хваттер туянма килӗшӳ тунисен ӗмӗчӗ пурнӑҫланмалла. Темиҫе ҫул иртнӗ хыҫҫӑн вӗсем тинех алла хваттер уҫҫи илейӗҫ. Лидер пӗрлешӳ Кувшинка тата Гагарин микрорайонсенче 5 позицире ҫурт хӑпартассипе тимлет. Вӗсенчен тӑваттӑшӗ чӑрмавлӑ ҫуртсен реестрне кӗнӗ. Пӗлтӗр ку пӗрлешӳ ҫуртсене туса пӗтереп тесе темиҫе хутчен те сӑмах панӑ. Анчах шаннӑ кайӑк йӑвара пулман. Ҫавӑнпах иртнӗ ҫул Чӑваш ертӳлӗхӗ ҫине тӑнипе чӳк уйӑхӗнче пая кӗрсе улталаннисене хӳтӗлекен федераци фончӗ ку ҫурт хӑпартакана ҫука кӑларасси пирки арбитраж судне тавӑҫ ҫитернӗ. Ҫакӑн хыҫҫӑн ҫеҫ лав вырӑнтан тапраннӑ иккен. Пӗлтӗрхи ноябрь уйӑхӗнчен пуҫласа строительство компанийӗ укҫа самаях илме пултарнӑ. Ҫак укҫапа паянхи кун пӗтӗм объектсемпе строительство ӗҫӗсене йӗркелесе пурнӑҫа кӗртсе пыраҫҫӗ. Унсӑр пуҫне строительство компанийӗ хӑйӗн кредиторӗсемпе тӗрлӗ енлӗ калаҫусем ирттерсе мировой соглашенине ҫырса паянхи кун суда ҫавна ҫирӗплетме панӑ ӗнтӗ. Ҫак сӑлтавсене пӑхса тухса тата енчен те эпир строительнӑй компанине паян пӗртак пулӑшу парсассӑн пирӗн ҫак пӗтӗм ҫурта кӑҫал пурнӑҫа кӗртсе ҫынсене хваттерсене тивӗҫтерме май пур. Правительство шайӗнчи канашлура хӑш ҫурта хӑҫан хута ярасси пирки те калаҫрӗҫ. Пая кӗрсе улталаннисене хӳтӗлекен федераци фондне вӑраха тӑсмасӑр ҫыру ямаллине палӑртрӗҫ.